Seekordses videos teeme teel hunniku peatuseid, sest mõni lihtsalt ei kannata kurvilisi teid. Peame tüürimehe sünnipäeva, külastame veidi pettumust valmistanud Salaikaoru matkarada ning üldse mitte pettumust valmistanud Istalloska koobast. Tulge meiega kaasa! Oleme pere, kes tunneb rõõmu lühikestest ja pikkadest matkadest. Reisime suvel ja talvel pisikese Haagissuvilaga, keda kutsume Arviks. Kokkame, maitseme mõnusaid jooke ja külastame lahedaid kohti. Siinne playlist räägib meie 2022. aasta Eurotripist, kus veetsime pikalt aega Tatrates ja Palatoni järve ääres. Meiega koostöö Arvisse küll kuidagi ei mahuks, aga saate meie seiklustest videote vahendusel siiski osa. Head vaatamist! Veel enne, kui saime asuda võtma neid käänulisi mägiteid, millest alguses rääkisin, ja hakata tegema rohkesti neid peatuseid, millest ka rääkisin, siis tuli tankida kütust. Ning kütuse tankimine Ungaris ei ole teps mitte sama loogiline asi nagu mujal Euroopas. Kütsiga on niimoodi, et kohalikud ostavad kütust, tegelikult liiter on 400 midagi kohalikku, ehk siis mingi 1,2 eurot. Aga välismaalased maksavad 809 kohalikku. Siin on ka siis nagu kirjeldus, kohalikud on siis 480 maksavad. Et nii on, et see on see Euroopa Liidus kõigil peaks olema ühed nagu reeglid, aga Ungaris ei ole nii. Tema on nagu riik riigis ja otsustab ise. Et noh, ma ei ole siin keegi, kes nagu ütleb, et kas see on õige või vale, aga hea meelega maksaks sama palju kui kohalikud, eks. Kuna peagi oli käes minu sünnipäev ja minu suurimaks sooviks sünnipäeval oli teha üks korralik mägimatk, leidsime taas ühe soodsa ja vaid mägimatkajatele spetsialiseerinud kämpingu nimega Erdei Camping, ehk siis The Forest Holiday Camp. Asub kämping Põhja-Ungari keskmäestikul, täpsemalt siis Pükimäe ja Salaikaoru läheduses. Seekordne kämpa setup on siis selline, et kõigepealt näitan seda väga lahedat Škodat, mis siin on. Kihvtud tehakse ka mingid sellised suvalisemaid marke niimoodi korda, et see on küll nagu prillikivi. Et ei ole mingi Mustang või midagi sellist, on lihtsalt Škoda. Aga elu on jah selline, see on mingi rendikas, et seal ei ole kedagi. Noh, keegi peab tööd ka tegema. Ja lapsed teevad taga lõkke ääres vahukomme. Aga ma näitan, miks on nagu Respo Haagis tegelikult väga hea. Me oleme siukse kallaku peal praegu. Ja no muidu sul peaks ikka mingi vinge mootor olema, millega sa need jalad niimoodi ülesse saad. Et asi loodi saada. Et mina konkreetselt tõstsin nende jalgadega. Praegu vasaku ratta siis õhku. Ja jumala kergelt käis see. Siuke värk. Aga jah, siin siuke mõnus vahukommide tegemine. Isegi ei kakle. Plikadel on küll veits praegu see, et me oleme juba vist 4. nädal läheb reisil ja neil vaikselt hakkab õelus hakkab peale tulema. Ja. Et ei saa enam nii hästi läbi, et teeme selliseid vahepeal selliseid päevi, et mina olen ühega ja Leen on teisega. Aga no peame vastu, et ma arvan, et paar nädalat oleme veel. Kui nähtu tekitab ka sinust soovi endale minikaravan hankida, siis mine respo.ee kodulehele, vali sealt endale meelepärane Haagis välja
ja tellimust kinnitades kasuta koodi ARVITRJET. See kood annab sulle kohe 100-eurose soodustuse. Lastega matkamine on nagu lastega kõige muu tegemine. Kaootiline, ettearvamatu, lõbus ja sügavat rahuldust pakkuv. Kui näed nende silmis rõõmu ja avastuslikku ilmet, siis on see kõik seda väärt. Päris inimene magab ja sööb, päris inimesed teevadki vigu, päris inimesed õppivad, päris inimesed tunnevad valu, päris inimesed harjuvad, päris inimesed annavad andeks, päris inimesed mõistavad, päris inimesed elavad elu. Sünnipäeva hommik algas muidugi laulu ja mõnusa ilmaga, aga kui võtsime ette käänulise tee matkaradade suunas, siis ei olnud kõigil enam nii lõbus. Nii. Aitäh! Olukord siis selline, et pidime minema täna perega Koobastesse mägimatkale. Aga peale 10 kilomeetrit mägiteed siis Leen ja Rahe otsustasid, et nad lähevad kämpingusse tagasi. No ma viisin nad ikkagi sinna lähedal, et neil ei ole siit palju minna, aga saavad ka natuke matkata aga neil jah, mõlemal läks süda nii pahaks, et ei suutnud autoga sõita enam. Nii, tulime Mirdiga nüüd siia parki, kus peaks see Koobas siis raja lõpus olema. Et mingi 3 kiltsa vist on see matk, ma saan aru. Ja siin on mingisugused igast järvi ja asju on tee peal, aga ja siuke tunne, nagu saaks ka rongiga minna tegelikult, aga ei tea. Ei tea, kas terve rada on siuke asfaltiga või ikkagi tuleb siuke vähe midagi loodusraja taolist ka. Aga no lähme vaatame igastahes. Rahe ja Leen läksid kämpasse tagasi, nemad ei suutnud seda mägiteed läbida lihtsalt, neil läks süda mõlemal nii pahaks, et panime nad maha. Selline esimene kilomeeter on kõnnitud. Ja tõesti, tundub, et terve tee on siuke asfaldiga. Aga muidu on nagu lahe, et selline väike oja on siin kõrval, vuliseb kogu aeg. Jääkülm vesi, jah? Jah. Lähme edasi. Ja tõesti, siin metsa sees rong sõidab selline, no nagu tead, näeb välja nagu see vanalinna lasterong, aga rööbaste peal, et vaatame, äkki saame sellega alla sõita, aga üles lähme küll jala. Tundub, et üleval võib väga palju inimesi olla. Raja peal ei ole nii liiga palju, aga üleval nähtavasti on. Siin matkal raja peal on niimoodi, et siin on igasuguseid tegevusi orgunnitud keset rada, et mingid jäätiseputkasid ja no mida iganes, mingid batuut oli isegi kuskil keset teed ja siis on siin ka selline kaladvärk. Kalakasvandus siis. No kus saab ise püüda ja siis grillitakse. Aga need kalabasseine on siin ikka mingi hunnik, no ma ütleks 10 tükki. Ja siin nad ujuvad ja inimesed neid söövad siin. No nagu Eestis, et ise püüad, ise sööd. Ja no mis on siis, ise maksad. Nii see käib. Davai, paneme edasi, vaatame, mis see Koobas on siis. Praegu avastasin, et tegelikult on võimalik kuidagi siin liikuda ka neid loodusradasid pidi. Et siin on see viit siis. Ja läheb siuke vähe looduslikum rada ikka, kui see asfalt. Aga no, meil on kohe lõpp käes ja ei tea enam, kuidas ei leidnud ühesõnaga alguses seda loodusrada kuskilt ülesse. Nii et seekord läks nii. Aga kes siia veel tuleb, siis võib nagu uurida natuke kauem, et oleks nagu vähem mõnusam jalutada küll kuskil põõsaste vahel ja muru peal kui mööda asfalti.
ei saagi aru, kuidas ma matka alguses vaatasin, et raja pikkus on 3 kilomeetrit. Tegelikult oli isegi plaanin näha, et retk Koopani on 10. Seetõttu oli mu arvamus, et kohe on koomast käes veidi ennatlik ja saime ikkagi matkata ka mööda mullaseid loodusradu ja nautida vähe selliseid Krüünele omasemaid vaateid. Päris inimesed tunnevad tundeid, päris inimene rõõmustab, päris inimestel erinevad anded, päris inimene harjutab, päris inimesed annavad alla, päris inimesed nutavad, päris inimesed lasevad minna, päris inimene tahab puhata, päris inimesed julgevad, päriselt uuesti armastada, päris inimesed elavad elu, mulle meeldivad päris inimesed ja me sees on suur ja me sees on suur Enne kui hakkame Mirdiga mäest üles ronima, siis räägin ka, kuidas läheb meie perekonna teisel poolel, kes maha jäid ja mööda mägiteid kämpingusse pidid matkama. Nad käisid tee peal kohalikus planetaariumis vett ja muffineid ostmas, aga siis oli hea nali selles, et unustasin neile Arvi võtme anda ja nad pidid lihtsalt päev otsa telgis passima. Õnneks külmikule ikkagi sai ligi. Aga davai, nüüd ronima. Viimane 500 meetrit on ikkagi selline päris ronimine. Et ma just mõtlesin, et ütlen enne, et siia saab isegi lapsevankriga selle koopa juurde. Aga tegelikult päris lapsevankriga siia ilmselt ikkagi ei pääse. Või kui isa on kõva piitsaga, siis võib-olla ta lükkab või tarib mingi vankri siit ülesse ka. Aga jah, viimane jupp, et siin on sellised natuke erinevaid radasid võib valida. Üks läheb otse, on päris järsk. Üks läheb sinnapoole ja on ka päris järsk. Et jah, nii ta on. Aga nüüd on koobas veel 500 meetrit, et loodan, et oli väärt seda. Alla jalutame ka, sest rongipilet on 10 eurot. Ja Mirt arvas, et ta jalutab alla ja tahab hoopis hiigeljäätist saada. Neid, kes otsivad teravamaid elamusi, et põhimõtteliselt on tähistatud ka siin selline rada. Ma isegi ei tea, kas ta kui hästi siit kaamerast praegu näha on, aga see on ikka väga siuke bush climbing. Aga tähised on peale, täiesti saab seda kasutada, et kes vähe teravamaid elamusi otsib. Aga meile sellest täiesti piisab, et võib kõlada, et mis see 500 meetrit on, aga ikkagi 500 meetrit mäest üles käia, see ikkagi on midagi. Ei ole lihtne. Mirdi meelest on. Jällegi tuleb mina nõrk. 39 aastat ikkagi. Päris inimesed jäävadki vanaks, iga kord on imetlust väärt. Päris inimestel erinevad ninad, tõsta pilk peeglist siis näed. Päris inimesed tunnevad tundeid, rõõm ja kurbus on kogemused. Päris inimestel erinevad anded, kõik tegutsevad jõukohaselt. No nii, Mirt jõudis juba koopasse. Karjub üleval koobas. Vaatan siis, lähen koos kaameraga sinna koopasse. Kuidas see värk seal on siis? Siukest mõnusat jäist jahedust tuleb juba.
No ei ole paha. Ei ole üldse paha. Rahvast on, aga ka mitte liiga palju. Tea, kui sügavale see koobas läheb. Tõesti võimas. Ja mõnus jahedus on siin, väga mõnus jahedus. Väljas on mingi 34-5 kraadi. Siin on, no ma ei oska öelda praegu. Aga siuke tunne on nagu siuke 18 äkki. Ja läheb päris pikalt edasi. Teagi, kui kaugele ma viitsin siin kõndida. Varsti saab valgus otsa. Et see sensor on päris hea, aga silmade jaoks läheb juba pimedaks. No nii, klassikaline koopa lõpp on vist. Et siit läheb, see lõhe läheb edasi, aga sinna me ei lähe. Kahjuks need vist siin lindile ei jää. Või nad on nii väiksed. Aga need väiksed täpid seal, need on nahkkiired. Proovin korra zoomida. Ühesõnaga need mustad täpid. No, liigutavad natukene. Vist jääb näha veits. Et elu käib siin koopas ikka korralik. Ega tagasiteel midagi väga erilist ei juhtunud. Nägime veel mõnda kaunist järvesilma ja loomulikult sai Mirtka oma jäätise, aga oli ka aeg tagasi Arvi juurde sõita ja oma merehädalised tagasi tuppa lasta ja hakata õhtuseid sünnipäevategevusi planeerima. Väike külake, mille veerel meie kämping asus, kannab nime Ripashuta, mis tõlkes tähendab porgandikooki. Ei tea täpselt, kus see nimi pärit on, aga äkki kaunitest porgandpunastest päikeseloojangutest, mida seal nautida sai. Linnak oli täis erinevaid maastikumasinaid, millega saab käia avastamas kohalikke mägesid, aga ühtlasi oli seal ka paar söögikohta, mille poole ma sammud seadsime. Isegi plikad panid ennast kaunilt riidesse. Kui olin ühe mööda tänavat konnanud tibu tagasi aeda sokutanud, olime kõik hea ja parema alla kugistanud ja isegi kohalikus kõrtsus veel tuisutopsid ja jäätised teinud. Siis oligi aeg koju kantsida, muinasjuttu lugeda ja põhku pugeda. Hommikul oli plaan sõita juba järgmisse sihtkohta, milleks valisime seekoht Slovakkias asuva Slovak Paradise rahvuspargi. See on kindlasti park, mis peaks olema iga matkamehe pocketlistis. Ja kui sind huvitab, kuidas meil seal läks, siis ära unustada vajutada like, subscribe ja oota juba järgmist videot. Sügise poole saan ma 10 aastat vanaks. Eks siis olen need paremad aastad juba läinud. Kas sa arvad, et jääd alati saaks siia elama? Tõsist Tommi. Ma mõtlen senikaua, kui oled küllalt suur, et mereveebliks hakata. Kes teab, tõstis Pippi. Sest ma mõtlen, et ega mu isa sinna Neegrite saarele päriselt küll ei jää. Niipea, kui tal uus laev valmis saab, tuleta mulle järele. Tommi ja Annika ohkasid. Äkki sealt ajas Pippi enda sirgun võtiku. Vaadake, sealt ta muide tulebki, ütles Pippi ja osutas alla värava poole.